Good morning, friends. This is Native Uncut. Aru bi bishi din piche te enaka aise. Hoi, bishi din enaka gap lui na thakise, kam para enaka video khan banabole para nai, aru moi olop alchi ena hoi jaise, hoile bi aji para ene start kura na ki enaka motivation pai na start kuri ase. Olop din age te gorom para enaka bishi gorom thakise, aru weather achanak para enaka bhal hoina thakia toh hoile hawa bishi mara nai. Moi yate makai khan plant kurina thakisile, hawa marina pura ena bia kuri dise. Moi apni ke bhal para dikhai dibo. Ena sabole pari ase, makai plant kura toh bhal para bloom kuri thakisile, aro hawa marina ena girai dise. Moi olop mati khan hali na ena uthai dise. Hoilebi etia bhal para kura nai, kile koile still hawa toh mari ase, etu karne ene rakhi dibo, pani rukha piche te bhal para uthai dibo, ena kurina thakise. Yate moi cucumber bi plant kurina thakise, enaka bhal para ulai ase. Ekta harvest kuri loise moi, dangor ekta ulaisile, moi harvest kuri dise etu toh. Aru yate apni khan sabole pari ase, flowers khan bishi ulai ase. Aru yate apni ekta sabo paribo yate. Oh, yate ase. Na ekta ulai ase. Aru bi ena chutu chutu bishi ase. Guti thik thak dhuri ase. Aru yate makai khan bi thik thak dhuri ase. Isor morom para ekdom bhal para khabole paribo bishi de. Dikhi ase. Ena ase, aru sim khan ase. Ekdom maja ase. Aru tate moi la kol ghas thakisile, morning hawa pani mari na bhangai dise. Bhanga nai, matlab tera kurise ghas. To moi uthi na aru ena banai dise. Pura support dise moi. Pura local style te. Aru tate etia ase, moi la gari la ghor ekta. Yate ase. Ekdom moikhan toh jungle area te boha ase. Jungle bi bhorta hoi jaise pani gira para. Etu bi pura sapha kuribo aji. Aji nokuribo, piche te kuribo. Pani stop hoi ja piche te. So, etu moi la startup video thakise, bishi din inactive thakise, hoile bi apni khan, enaka apni khan la morom ami ke dikhai dia karne ami apni khan ke bishi thanks, dangor thanks dibole mon ase, enaka ami ke ekdom support kuri thakia para. Aru koa nisna, etu startup video thakise, moi aru aha din te apni khan ke aru videos khan para lui kena na entertain kuri thakibo, aru apni khan bi etia tok morom dikhai thaka, tok dikhai thaka nisna, aru aha din te bi ena morom dikhai thakibi de, koina apni khan sob ke koi di ase. Bye bye. Aru yate moi la mota toh gahori dana banai ase. Eman dangor dikchi para ena banai ase. Upai nai. Banabo lage na. Pet karne toh. Aru gahori toh dangor kurna, bacha khan thik thak pabole di na, bikri kurna poisa kamabo toh. Maiki ase. Bhal para banabi de. Thik ase. Bhal para pakibo de.